hatani debata turpuk dihita di bagasan sadarion di hari Jumat 7 Agustus 2020 Yohanes onom ayat 35. Dunginin na Jesus mamadok na sida ahu doroti hangoluani sadok nasomalebe manangise naung rotu ahu jala nasotu pabe mauas manangise na porsea diahu. Kata Yesus kepada mereka, akulah roti hidup, barang siapa datang kepadaku ia tidak akan lapar lagi, dan barang siapa percaya kepadaku ia tidak akan haus lagi. Disima sahana hamuak kadamang dainang nahina holongan di bagasan gowarni tu hatta Yesus turpuk manugoton pabotohon tuhita paboa Yesus do roti hangoduan. Yesus adalah roti hidup. Roti atau makanan adalah merupakan kebutuhan pokok bagi setiap manusia. Bekerja keras demi sesuap nasi, itulah ungkapan yang sering kita dengar. Roti dibutuhkan setiap hari, di mana manusia harus makan setiap hari. Roti memberikan tenaga baru, semangat baru bagi setiap orang. Setiap orang yang bekerja, setiap orang yang beraktivitas dalam hidupnya harus makan roti. Di dalam perjalanan hidup ini, persoalan roti adalah persoalan yang sangat sulit diatasi. Oleh karena berebutan mencari roti, menimbulkan persoalan menyakiti dan melukai hati orang lain. Berebutan karena roti, timbul rasa kebencian, rasa iri hati kepada orang lain. Memang sangat luar biasa pengaruh roti ini. Bisa-bisa mencelakakan orang lain. Gara-gara roti, seseorang bisa tutup mata dan melakukan tindakan yang tidak baik terhadap sesama. Bahkan sampai kepada tindakan atau perbuatan yang anarkis, sampai memisahkan yang bersaudara dan yang bersahabat. Hata batak madok, ia rotini i pinangan, laos hatani ido uluan. Yesus do roti hangoduan. Ida-ida nabutong, jora-jora namale. Di Yohanes bidu onomon, adorang soturpuk manugoton, di patu-patu hatta Yesus do, dada halongangan, ima marhite, namangalehon mangan, torop ni 5.000 halak, marhite-hite 5 roti, dohot 2 dekke.
lasdo rohani akkanatoropi, marnida tadda halongangan na pinatu panitu hatta Yesus ujui, butongan na sida saluhutna. Jala hinorhon ni tadda halongangan na ni ida na sida, tubuh ma sakap di bagasan rohani natoropi. Naing ma babakkiton na Tuhan Yesus gabe raja di tonga-tonga ni nasida. Jala diokohon nasida marhiti hatana namadok on matutu panurirang naneng ro tu portibion. Hanya karena melihat keadaan sesaat, karena mereka telah memperoleh kekenyangan yang luar biasa yang berkecukupan pada saat itu, maka timbullah niat dari orang itu untuk mengangkat dan memilih Yesus menjadi raja di tengah-tengah mereka. Mernida nama saya, Yesus menolak. Sakap ni rohani natoropi, bahwa Yesus dang roti narosian portibion. Ia na pinangido ni natoropi, ima roti na di portibion. Alai Yesus dang namar haroroan siap portibion. Halai nasian debatado. Ya roti na pinangan namar haroruan sian portibion say mauas say maledo mo se di ujungna. Ia jolma na manginum aek na sian portibion say matua mauas do mo se. Songon na ni adupan na ni alaman ni bangsa Israel ujui di parhorsihan. Ia dipangan nasida pe roti manang manna. Alai mulak domuse nasida male. Ikon panganon na domuse tutikki na mangihut. Yesus do roti hangoduan. Yesus adalah roti hidup. Ido dapinatorang ni turpuk sadarion tu tonga-tongat tatu hamuak kadamang dainang. Tuhita saluhutna. Manangise na majalo roti hangoduan na pinasahat ni Yesus. Nasotupa be male ibana. Jala manangise na manginum ay kanguluan na siya Yesus nasotupa be mauas ibana. Yesus do roti hanguluani. Yesus roti kebutuhan pokok untuk kita semua. Yesus jaminan kehidupan dan keselamatan untuk orang percaya. Yesus adalah roti yang tidak dapat habis-habisnya, roti yang tidak binasa dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, kita butuh roti hidup. Ada dua langkah yang mau kita lakukan di dalam hidup ini untuk memperoleh roti hidup, untuk memperoleh Yesus sebagai jaminan keselamatan kita. Langkah pertama, datang, dan langkah kedua, percaya kepada Yesus. Datang dan percayalah kepada Yesus. Itulah roti kehidupan, maka kita tidak akan lapar lagi, maka kita tidak akan haus lagi,
Mari ikutlah Yesus di dalam perjalanan hidupmu setiap hari. Amin. Pertanyaan kita. Mauliate Tuhan, hodo roti hanguluani. Nunga di paadar ho tutonga-tonga nami. Babawa ise na mangaton roti hanguluani nasotupa male ibana. Himalehot Tuhami Tuhan, asa totong marhagogook kami. Babawa hodo jaminan haluaon ningolu nami. Tutu di perdalanan ningolu di tonga-tonga ni Portibion. Dang tarsirang ngolu nami sian roti. Ima songon kebutuhan pokok. Jala hinorhon ni na mga lului roti. Boy do masa. Kapangalaho nasosuman. Kapangalaho nanaing magkaliangi. Alay di paingot to mahami di madogoton marhiti hatam. Pabuahodo roti hanguluani. Ali de bata amanami. Sahat tutangamu mangulunami. Dina mangula akasiulaon nami. Sayhodo nahupajulu kami, nahupangasahok kami. Tung somargo godo kami Tuhan, iya sian diri nami sadiri. Alani pos doroha nami diho, rapoko kami madalani akka partikian. Rapoko kami lahu mangulahon akka siulaon nami. Pasu-pasu hatam nang tolhas tutonga-tonga nami, ima gabi haguguon, ima paposon rohanami madalani parnguluonon. Pasu-pasu nang karuas ni huriam, nang borhat manopotak kaulaon na. Dia kaulaon na marragami, ali Tuhan, homa na mangurupi nasida saluhu na. Parguguammu nasida diakka ulaun nabi. Diakka ruas ni huriam, ya dong na mga dopi akka juk ni roha. Asi roham Tuhan, pamonang nasida, marhite haguguun nasiakko. Lumobi akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Na di pature-ture di jabu, nang na di rumah sakit. Uboto kami Tuhan hodo paddauni na sumurung. Surduk kon tangammu na labbohi, lahu mga labbohi pamatang nasida. Lehonomu hamalumon marhiti akkaubat na pinakkedoho takkausaha pangubation na pinatupana. Parguguamu akka na pature-ture na marsahit, nasa totong di bagasan pos ni roha, habengeton doho pakkirimon na siyak. Ali de batama nami, pasu-pasu nang pamaretta nami, sitiop uhum, sitiop keamanan, suang-songoni nang namenangani akka kesehatan. Di botohodo ahana masa di tonga-tonga ni bangso doho negara nami, namangonai nang tuluat nami. Hinorhon ni virus corona boido humurang. Akka kegiatan aktivitas nami. Mangido kami tuho Tuhan. Alahodo pargugo na sohatudusan. Pargugui mapamaretta nami laho mengantisipasi virus corona na dong di tonga-tonga ni bangso nami. Sangobus doi bainommu Tuhan laho mga bolok koni. Alaiya huadopi hami pe Tuhan, ajari hami totong di ngulu nami, marpangoloiyon dia kasaran petunjuk na pinasahat ni pamaretta. Ali de batama nami hupasahat nami matuho nang huriam hakabipi, pakyomu huriam hakabipi, gabi macuarahon soaram di tonga-tonga ni bangso doho negara nami. Pasu-pasuomu saluhu na kapartohonan di tonga-tonga ni huriam nang ruas na saluhu na. Ali de batama nami
laos di bagasan torok ni roha hami mangido tuho, ima di hamaolon dan yadopan di dongan nami, HKBP Tampan. Ali Tuhan, nunga adong sada haputusan sian ruas ni huria, maradopon panggonggomi nami pamaretta nami di luaton. Asi roham Tuhan berlanjut dope akka program nomor 2 mutusi horo nahu pangasahok kami patulusom may saluhuna parbisuham munang pamaretta nami lumobi ng parhalado ruas ni huriam HKBP Tampan asa sahata sa suara na sida Tuhan unang adong na puli-puli padohan gabi buy jupang akka na sinakapan ni huriai pasu-pasu parguguamu uluan ni huria nang padita resort na manguluhon akka parpunguan akka rapot di akka rencana na sida homa Tuhan na patiurhon na paujukon akka sakap ni huriami upasahat tami tuho na tua-tua nami keluarga nami lumobi akka yanakon na pinasahakmu di ganup keluarga asi roham Tuhan pasu-pasu na sida lehonomu hahi pasun gejang di umur di akka natoras monotung adong nangilut-ilut di pamatang na homa Tuhan na mga lehok kamalumon pasu-pasu kaya nakon na di bagasan persikolaan perkuliahan na di bagasan parkarejoan asa totong di bagasan las ni rohana sida mangulahon akka siulahon ali de bata amanami rapoko mahami lahu madalani akka partikian na pinasaha murihami pasu-pasu hami saluhut na kanaposom na marhubas manguda di tonga-tonga ni huriam di sonrap dohot akka pegawai urupi hami Tuhan pasada hami Tuhan di bagasan holong mauliate madiho marhiti anakmu Yesus Kristus asima roham amin asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus holong ni rohani debata amatta dohot parsaoran ni todi parbadiyama na mangaramoti hita saluhutna horas marihita